Jón, 12 stiga tap hérna í Valsöllinni, hvað er svona fyrstu viðbrögð eftir leikinn? Fyrstu viðbrögð náttúrulega bara að tapa náttúrulega ekki gott sko, en við mætum svona frekar flatar í hennar leik og gerum mjög mikið af mistökum og það hélt út eiginlega allan leikinn, það taka 23 sóknarfrákost og við töpum 19 boltum sem er náttúrulega bara á móti góðu liðins og Val, þá er það eiginlega bara ekki hægt sko. Eins og þú segir, þú ert komin flatar út og er byrjað eiginlega elta strax í byrjun sem það gerir þetta kannski en það eru verið fyrir vikið? Nei, við náum að jafna þarna leikinn og en þá bara koma svona nokkur röð mistaka hjá okkur sem að gera verkum þar komast aftur 5 stugum yfir og þá var það svona, þá fórum við að taka ekki eins góð skot og munurinn var ekki náttúrulega, hann hélt svona 5-6 stig og svoleiðis en svo þegar það komast í 10 stig þá náttúrulega var þetta bara orðið erfitt. Svo segir þér hvað 19 tapaði boltar, 23 sóknarfrákust, þar af 11 eða svoleiðis frá Simónu. Það lítur að vera það sem að þið sjáðu mest eftir þennan leik? Já, klárlega. Ég meina við spilum á móti Stjörnunni og þegar við unnum frákastabaráttuna þar, þá unnum við leikina. Og við þurfum klárlega að gera betur í þessu, að stíga betur út og setja skrokkið þar. Það er það sem við klikkuðum svolítið á í dag. Stutt á milli leikja núna, hvað má búast við næsta leik? Við viljum bara vinna næsta leik, það er bara þannig.